Ämari lennubaasis toimus täna pidulik tseremoonia, kus Saksa õhuväelased andsid Eesti, Läti ja Leedu õhuruumi turvamise üle Hispaania õhuväelastele. Eesti õhuväe ülem kolonel Jaak Tarien on sakslastele tänulik ja saatis nad teele soojade mälestustega. Sakslased on kõige rohkem osalenud Balti õhuturbel nii läbi 12 aasta, kui see on toimunud põhiliselt Leedust ja nüüd viimased 3 aastat, kui see on toimunud Ämarist, on sakslased teinud kõige rohkem missioone. Suurepärane koostöö, suurepärased inimesed ja nagu ma kõnes ka ütlesin, 3 aastat järjest oleme baasis siin Oktoberfesti pidanud. Kolonel Tarien andis sakslastele üle Balti regiooni õhuturbe missioonimedalid. Teist korda Eesti õhuruumi valvama tulnud hispaanlased on Tarieni sõnul siia väga oodatud. Eelmine kord, kui nad lahkusid, täpselt 2 aastat tagasi täna, siis need sõprussuhted olid nii tugevad, et öeldi hispaania keeles amigos para siempre, sõbrad kogu eluks ja seda sidet on siiani peetud. Kui Saksa üksuse relvastuses olid hävitajad Eurofighter, siis hispaanlased on relvastatud hävitajatega F-18 Hornet. Viimaseid ei ole seni kunagi Eesti õhuturbe missioonidel kasutatud. F-18 on nüüd juba 30 aastat vana lennuk. Nad tähistasid sellel aastal Hispaanias lennuki 30. kasutusaastat. Teda on mitu korda uuendatud, nii et sisu ja elektroonika on tal uued. Ta on maailmas laialdaselt kasutatav. Meie põhjanaabrid soomlased kasutavad teda. Austraallased, kanadalased, USA merevägi, nii et väga laialt kasutatud, väga hästi ennast tõestanud 4. põlvkonna hävituslennuk. Algselt USA mereväe ja merejalaväe jaoks loodud mitmefunktsiooniline lahingulennuk F-18 on võimeline baseeruma lennukikandjal. Ta võib täita hävitaja, ründelennuki, vaatlus ning luurelennuki ülesandeid. Hävitajad on Ämari lennubaasis valves ööpäevaringselt ning sooritavad vajadusel tuvastuslende ja teevad regulaarselt treeninglende.